Aba. Oya, minné mírsudanai. Tingkandak doyé mílo dukdangnai. Minné mírsud tingkandak doyé mílo dukdangnai. Oya, ukum rat guayekum, né homang, aimang aimang ludangné, ngokké angkung kidangné. Aglu yopénaba, bejar yopénaba, ukoti bom gutok tonam, lugege aba. Majuli bom gupu tobong, ajona ron ruksuto. Aglu yopénaba. Mami sangmi agom lulang. Ajona ron logodo gímín tonénaba. Papu amit milat kampé kanggo menyo aba. Sitanger pénger kuyobénaba. Ei, ki buli koba? Ngoluk Mising ajon ilpi asaga ngom ludak. Bulunat paeno, kapil nitomam motokuman émna, ngoin opan gamna, ao magrum poraidung émna. Eta sectionot 3000, 4000 ko kodak. Oma gurudam mobile ko rabi padak. Mobile dé goral ko jobom ne. এইটোৰ কাৰণে oma guru mo bonang, bonang émna mododam. নিজে মানে dobi. Oma school hin ngo gumna tokuma. Acha, main kahini dé édémpé. Babu bulu dak yamangko, arda bager ger neko. Yowe bulu dak yamangko, botel kayum gam neko. Kaluk suto kapian ngona, egem sumkin maneko, apongam tonkin maneko, ajone aron guayam kumruk sukin maneko na. Nangai, nangai, peti gudam gamapé, dorja mukdo dagyoka, albiangam kabekdak. Nangai, nangai, mikjem mual kayemul, dokwa khana kabekdak. Mamidana kayemulo, silapotar kangkurda, oiya. Domur takaranai, rusona tomeng, ukuma kongo, molul duna. Domur takar rusona tongo, ukuma kongo, molul duna. Mana moinom bruk sugelango, ojing kogam jakamau pamun, jangmanau lango, dulul duna. Babu bulu dak yamangko, botel kayum gamneko, owe bulu dak yamangko, arda bager gerneko. Kaluk suto kapian ngona, egem sumkin maneko, apongam tonkin maneko, ajone aron guayam, boruk sukin maneko ma, oiya. Bah, bah.